Ndiloweko kumbali yathu ya ndale pang'ono. Izi ndikulankhulano ndi a DPP. A DPP, tizikhala loyalty. A DPP, tizikhala loyalty, tizikhala ndi chinthu chimene ife tili nacho. Ngati kuwola, chitiwolere chinthucho. Tisapusitsike ndi ndalama. Alipo awiri atatu kumene muliko, APM simungamugulitse. Ife tilipo, ndipo ndikukuwuzani, tsiku lake ndi limodzi limene tiyamba kutchula mayina. Inu munakatenga ndalama kwe, ndipo simusakane cholinga kuti mugwetse APM. Siyitheka and forget. Tisamaoneke ngati anthu abwino pamaso pa APM, tikudziwa kuti kuseli tikupanga zinthu zolakwika. Chencheni chimene mukufuna a DPP nchiyani? Inu nomwe muli ndi ma position abwino, koma APM akuoneka kuti kaya mufuna kuthandizeni mwa mtundu wanji, I don't know. Nde mukamayenda, mukuyenda ngati ochenjera. Ine ndikupempha, kuyambira lero, the whole DPP, tisiye mchitidwe umenewo. Tiyeni timenye nkhondoyi, tilimbane ndi Malawi Congress Party. Ndipemphe nawo ku mafumu. Mafumu, asapezeke munthu wokuopsezani. Iyeyo ndiye ndinenerepo, kulibe munthu amene angakuopsezeni. Mfumu imakhala ngati mwana. Ana aja mukamayamwitsa, mfumu imangogona, wina kuyamwa uku, wina kuyamwa uku. Wa MCP, wa DPP, wa UTM, AFORD, onsewo ndi ana anu. Ndipo munthu asakuopsezeni kuti iyayi, ndiye tipanga mwakuti. Ndikukupemphani, ndakugwadirani nanenso, ndikuti pepani, inu musakhale ndi mbali, chifukwa ngati simukhala ndi mbali, mdziko munomu nkhondo singachitike, ndipo china chilichonse chiyenda bwino. Ambuye akudalitseni.